Scéalaíocht drámaíocht is rudí bhín tarsúil go hundúil teintse gar gon cnámh go roioine gon síl tá sé taine chatha ach dúnta na scéaltúach beidir bliain chun céin, so tá sé andechar bheith sus gon dáta i lug an támar fad ach aithhín go brálinn tá mé heappa. Bhí feib ag cutisiúnar ní ré áit le fánach de cúpla blianachchan agus bhí feib pleanáil ag sonnaí ar nói, so bhí siad de plé le tííocht agus feib na pleanáil le cúpla blianachil, so bhí sa scéalteach cutisiúna rinne si bhín tagartró ó híh an radio pobl agus bhí seochas sa éireigh sonnaí fuaiseach chud títhe agus mé heapar go bhainte price brá machar. Uairtúnú nach bhfuil súla beagad leis go dagan daoine a chu fada le ag an airfort go minic castar daoine lom agus fiú bhfuir amháin me go America agus bhí am Gailtríd an was had lein vísáil agus chuir sí ceistem agus dúirt si rotú America as dúirt si tá an ghfuil tún seo. Gus mé brean dúirt dúirt si feiceim choid ar mórt agus Déardaoin ar an telefís. Béidir mai go mu cho fada sin ar móthir agus go bhfuil mu dehantanis tá an brandáin tá Rossarúnán tá sé lunathe go má ar schedule TG Care a chamáile sin stoi go garín na meán sosiálta leis agus gúil sé ar fáil ar na riomhairí tá tú an breanúir éonúir ní chaú clí leis an schedule agus tá mé heap go gútín sé sin go mór le glórchláiricha níháin Rossarún. Agus háirí a daoine th lear, is somí duine th lear a bhín tú breanú a Rossarún inis, tá cinál fanpage an agus bíon na daoine chuirteach rudaí agus ní óháin gón do Gaeltachta iad, so stoi go bhfuil go leor daoine breanúir, ní óháin ins na Gaeltachtaí. Agus stoi go mu bráú leis sin, gus sam tééis go leor códaí agus go leor rudí difriúla lé ar na blianta, agus tá sé sin go dé freisin, gus go leor smuotíí ionta chamsa ó bheith gobar an seo, agus tá sé go hálan. Bhí cinál accident an sin an sráidbhaile, so tá sí trí na chéile an srá seo. Ceachaí a chuir na taisná tá sí family orientated, tá sí it's just an clán, sin mé take rasa an clán agus a boyfriend agus tá cuppa rud simúiltíoch so sná an srá seo. Jofa mu an script beidir mí tá thugann mu arás, an then ar thugann mu arás ag nabbaid bí an cinál meeting le Marian agus an drámaíonn sa script agus go sé chríd cé a character gáil bheith an mléana. Tá mo chrí leras na rin. Tá just níl sam ceach le explainál ach tá mu nó chláán mór an seo agus te chudas bí an merad prachain ach bí an sé bhí siarain, so tugann te sin deischuit tuile rudaí anna. Coupler ná chum amach agus tag an daoine óg sos spin tas natáise. Agus bhí me cinál shocked nuair thoril se rilé, like ní cos tá sam bhí mó gúnaí ag gúnaí grammar san chud ancóid agus stuff. Ach ó thosma is drom óga bheith chugann sos nuair tá má. So tá tóid le drom óg, definitely, yeah.